Bueno, e preparashon a bai hopi bon. Despues ku nos a bolbe bek for di Kòrsou, nos a bai wak un rato grondig kon ku nos mester adjust i drecha i kon ku nos mester mehorá tambe pa e siguiente level di kompetensia. Nos a hasi esei, nos a tuma dianan inisialmente deskanso ta korto, dos dia di deskanso, nos a kuminsá di biaha bek. E djenana nos a bai train un rato duro e promé dos simannan ku nos ta tin i ya kaba esaki di tres siman, nos a mester a kuminsá poko poko baha karga. E muchanan por yega einan bo sa no kansa. Pero mi ta kere nos ta traha riba tur e detayesnan ku nos a mira ku ta tin mester di atenshon i e muchanan ta mustra dunando indikashon ku nan ta nan ta einan, nan ta ready to go. Bueno, e selekshon mes riba su mes a kuminsá train na aprel, pasobra bo tin ku gana promé interliga na Aruba, dus weganan entre e boundariesnan. Mi ta kere manera e nan ku ta sigui Little League sa bo tin South, North, Center League, bo ta hunga interliga promé, anto ora bo gana esei bo ta bai bo ta bai prepará pa kompetí pa Karibe. Esei ta na Kòrsou e aña aki tres siman pasá. Ora bo gana esei bo ta gana derecho pa bai mundial. Dus bo nos ta wak bek di tres luna i mei preparashon kasi kuater luna awoki tur dia. Nos ta rèst solamente djadumingu i fuerte, intensivo. Pa bai Kòrsou nos ta train dos biaha pa dia, mainta i atardi. I pa bai mundial tambe nos ta train dos biaha pa dia, mainta i atardi. Dus mi wak bek riba un bon temporada, gana traha duru. I mi ta gosa nan pasobra nan ta yòn, nan tin hopi energia. Nan ta kansa, nan ta mucha pero nan nan a bai. Full e temporada, mantene full e preparacion y awe nan ta ready pa mundial. Bueno, e mundial ta largo, nos ta sali awe, nos ta bolbe bek di dia 26, 27 di, 26 di, di, di augustus. E dos siman practicamente di, di competencia. Nos ta sali contra Mexico dia 14, prome, prome compromiso, cu ta campeon di Mexico. Mexico tin un region grandi, dus ta tin nan mesun campeon. Anto tin un aña nan ta swap cu Puerto Rico, dor cu nan tin mucho mas liga cu nos tin aki na Aruba. Nan ta swap bay directo mundial. Nos ta kuminsá ku nan dia dieskuatro i despues tres dia despues nos lo mester topa kampionnan di Latin American ku ta bira Venezuela. Ke mester nos gana òf ora nos gana nos ta topa Latin American di bia Venezuela e siguiente djasabra. Bo sa mi ta kere esnan ku sa mi tin hopi aña ta manehá Little League mi a wak hopi selekshon esaki sigur sigur ta un di mihó selekshonnan ku nos a traha kunele. Ta tin hopi seleccion tambe den nivel aki, pero manera mi a bisto rende e seleccion aki tin algo hopi bon. Baña mi resilient, e hamber di bin bek di atras. Den e weganan aki bo por kai atras, pasobra ku ta tur hende ta bon, tur hende tur hende ke gana. Pero si bo perde kabes, si bo no tin e abilidat pa keda rustig, bin bay, regroup, bo bo ta pega. E gana ke mustra un bia tras e otro bek afo, ora ku kosnan ta pretá, nan por wanta e preshon, nan ta keda mucha. Mi ta bisa manera na Kòrsou, den wega di semifinal mi ta kere ta di sigur 4 mil hende den stadion. Desordo, banda tocando cu cuero, chapi y m'a bisa nan, nos ta bay gana nan di luna nan prome. E ta bay ta tensious, nos mester keda cabe duro, cabe friu. Nos mester wanta, nos a sinti reelnan di wanta otro pasobra tene, lo ke yende cay. Nos a si cu wanta pasobra e ta bay ta tensious. Mi ta imagina mi cu e mundial dor cu no tin tur e parti emocional ey, mi ta kere cu ta bay tin nivel halto di baseball. Pero mi ta kere pasando na Kòrsou, sobreviviendo e guera ei, mi ta sigur ku nan ta bai duna un hopi bon presentashon na mundial. Sigur sigur. Sí, sigur ku sí. Mi tin ku bisa ku di dia nos a yega bèk ku nos a gana Kòrsou, e ta inkreibel. Nos por kabi gradisí e fanatikada na Aruba. Arubiano stima beisbòl. E biaha aki trobe ta un muestra kon arubiano stima Little League Baseball, stima e programa di beisbòl en general. Nan ta gusta mira weganan di beisbòl, nan ta gusta pa Aruba sobresalí. Ora nos ta yega kinan mi ta kòrda nos ta sali bai ariba kinan ku e bus ta tin outo para kant di kaminda djakinan te na drive-in. Tur memoria ku ami nunka lo no lubida. Mi tabata manager di selekshon ku bai mundial di junior tambe na 2018, pero e biaha aki loke ke fanatikada a duna nos bek komo aseptashon tabata inkreibel. Nos ke pidi nan vòg nos, root pa nos, share, like. Awendia ta ku a bira media, share, like, kompartí. Laga nos ekspresá tambe na mundu henter ku Aruba ta chikito den tamaño pero grandi den kurason.